Kua puta i Te Taura Whiri i te Reo Māori he waiata hou, ko Mahuru te ingoa. Ko Pere Wī Hongi te kaiwaiata, ā, ko te rangi he rongonui, arā, ko te rangi nō te waiata a Earth, Wind and Fire, September. He waiata e whakatenatena ana i te reo Māori. Ko te tino ia o roto ki ahau, ā, ko te āki, nē, e mōhio tonu ana tātou, ā, tātou te Māori, ia rā ko te wiki o te reo Māori, ia rā. Heoi anō, tēnei wiki tonu, tēnei marama, Mahuru Māori, ā, he marama e tahuri mai ai te katoa o Aotearoa ki tō tātou reo. Hei te pō nei whakarewahia ai e Te Taura Whiri i te Reo Māori i te whitiāhua o te waiata. E tino hāngai ana tēnei waiata, te rangi o tēnei waiata ki ngā reanga katoa. Mōhio tonu ngā pakeke ki tēnei waiata, Hai-a-ia. Heoi anō, e mōhio hoki ana te hunga rangatahi i tēnei waiata i te putanga o Trolls me tēnei o ngā rangi. Nā reira, ki ahau nei, ko te whakahāngai mai o te reo Māori ki tēnā rangi, Kātahi ka mārama te iwi. Come on John, you still haven't given me a shimmy John! I te ata nei, ko te kapa o Parakuihi no te reo tātaki, tēnā e whakanui ana i te kaupapa nei. Kāre he rerekētanga ki tēnei wiki ki tētahi atu wiki o te tau, nē. He wiki Māori, reo Māori, ki a mātou. Ia wiki, ia marama, ia tau. Ko Jenny May Clarkson tētahi o ngā kaiwhakataki rongonui e mōhio ana ki te kōrero i te reo Māori, hei tāna, ko te mea nui kia rongo ai, kia Māori ai te reo ki te marea. Ka kōrero au i te reo Māori, kātahi ka whakapākehā, ka whakamōhio atu ki te marea, ko tēnei te kupu mō tēnei, mō tēnei, mō tēnā. Tēnei waiata mō te kaupapa te take, nē? Ehara i te mea ko te hoko atu te whāinga, Otirā ko te houhou te rongo te whāinga. Ko te tino whāinga nui, ko te whakakanikani, ko te whakakorikori i te iwi, ā, mā roto tonu i tēnei waiata me te reo Māori. Ko te wairua o te waiata nei he kanikani, ā, hāunga anō rā te karere o roto, ā, ko te whakangahau i te reo. Ka mutu pea te kanikani, ko te tūmanako he waiata whakaaraara i te iwi whānui o Aotearoa. Te Rina Kōwhai, Te Karere.